On aura toujours la réunion qui est 11 février, donc ma très bien. L'Ahsad Msleini qui est au Tilara, c'est ça? كيني بيرسونيلمون ستيلاروس تعرف على يوسف ضد ضوئية ريسياج لاجياسكا جو بونس كوني tout est clair. On a saisi la justice, on a saisi aussi l'actionnaire l'actionnaire majoritaire en BDFK. La démission, si on ne l'a pas accepté, ça veut dire que les portes sont fermées jusqu'à le bilan moral et financier. يعني نولي نمك اديكشن مي سي بليس كي نفيد تصل لي فاي لي فيس بروسيدير تصل الحوايج جاي بدلنا على بالي. Admettons que la réunion quand même dans l'Assemblée est liée. Et puis le siège sera fait impossible. Une décision, la décision parce qu'ils ne peuvent rien faire. كلشي تنقرا يفاسنيو يعني لا القانون محسوب ترى كيسني هو تخدم الموارد تعدي القانون مي جو بونس كو كلشي تنقرا يفاسنيو وزمانه تخدم من الشبك وزمانه تخدم من الشبك وزمانه تخدم ميم با لا رينيون هيك